Encore un magnifique endroit où s'entraîner, sans giratoire, devant le péage. Et pas belle la vie, il y a vraiment un seul mec pour s'entraîner devant le péage, c'est moi. C'est pas de la discipline ça, c'est de la folie ou de la discipline. Moi au bout d'un moment je sais plus, hein. Regardez ça. Je sais plus si c'est de la discipline ou de la folie. Hein. Je sais plus les gars, je sais plus. Je commence à entraîner les front lever pull-up. C'est pas encore ça, putain.